merhaba. Hatırlıyorsanız bir anket yapmıştım ve nişanlıma bir günümü paylaşacaktım. Fakat ülkemizin içinde olduğu durum malum. Evde karantinadayız. Asla dışarı çıkmıyoruz. Biz de dedik ki size güzel bir video çekelim. Evdeki halimizi çekelim. Ve birlikte yemek yapmaya karar verdik. Değil mi? Akşam misafirimiz gelecek ve biz birlikte yemek yapacağız. Size sağlıklı, bol, hafif, böyle güzel şeyler yapacağız demek isterdim. Ama gayet bol kalorili, yağlı yiyecekler yapacağız bugün. Çünkü bugün bizim free günümüz ve akşam misafirlerimiz geliyor. Bugün ziyafet çekiyoruz anlayacağınız. Menümüzde güveçte kaşarlı köftemiz, pirinç pilavımız, cacık ve salatamız. Evet. Lezzetli olacağını umut ediyoruz. Ben Ben yaparsam lezzet olur. Zaten senden şüpheliyim biraz. benim ilk deneyimim olacak. Evet, bu arada ilk deneyimim olacak. Onun için ben fazla risk atmak istemiyorum misafirlerimizi. Onun için benim cacık yapmam gerekiyor. Doğru mu? Göreceğiz bakalım. İzlemede kalın. Bu arada olayın ciddiyetinin farkına varın ve kendi sağlığınız ve büyüklerinizin sağlığı için evinizde kalın. Çünkü biz evimizdeyiz. Evet. Ve ellerimizi yıkıyoruz. तुझको ले जाऊंगा मैं खींच के गोवा वाले बीच पे रानी आंखें मीच के ठंडी ठंडी बियर पियेंगे दोनों फोटो खींच के गोवा वाले बीच पे रानी आंखें मीच के ठंडी ठंडी बियर पियेंगे दोनों फोटो खींच के तुझको ले जाऊंगा मैं खींच के गोवा वाले बीच पे रानी आंखें मीच के ठंडी ठंडी बियर पियेंगे दोनों फोटो खींच के गोवा वाले बीच पे रानी आंखें मीच के ठंडी ठंडी बियर पियेंगे दोनों फोटो खींच के तुझको ले जाऊंगा मैं खींच के गोवा वाले बीच पे रानी आंखें मीच के ठंडी ठंडी बियर पियेंगे दोनों फोटो खींच के गोवा वाले बीच पे रानी आंखें मीच के ठंडी ठंडी बियर पियेंगे दोनों फोटो खींच के तुझको ले जाऊंगा मैं खींच के गोवा वाले बीच पे रानी आंखें मीच सलोनी अदाएं मनमोनी तेरी जैसी ब्यूटी किसी की भी नहीं होनी ठंडे की बोतल में तेरा ओपनर तुझे गट गट मैं पी लूं कोका कोला तू Sarhoş olmamak aşık olmaktan daha zor. Farkında olmalıyım durumumun maalesef. Aşk oyunu nedir bile bile ladesef. Kafamı duvarlara vuruyorum lanet şey diye. Bu bebe nasıl böyle aşık? Fazlasıyla kaptırdım sorunum bu. Rüyada gördüğün kıza hiç aşık olunur mu? İmkansızım, imkansızım. Çıktı lanet kadın peki vicdansızım. O derdim neydi derdimden başka? Bitirdi beni isyan kızım. Çok insafsızsın, insafsızsın. Çok güzel lanet olsun insan mısın? O derdim neydi derdinden başka? Vuracağım onu. Dikkat et bak yemeklerin üstüne falan güzel. Başımıza iş almayalım bak. Yakala. Geç kaleye geç. Yakalayacağım. Bravo. Nefes alıyorsak sabır en büyük umut. Bu sokağın fiyakalı hali. Bir yanım neşe kapat diğer yanım perde. Karanlıkta sener bir ton kara cahil. Zengine kokayına garibana pal. Alo polisim lan. दिल भर के थकन मिटाना कोका कोला तू शोला शोला तू सांवली सलोनी अदाएं मनमोनी तेरी जैसी ब्यूटी किसी की भी नहीं होनी ठंडे की बोतल में तेरा ओपनर तुझे गट गट मैं पी लूं कोका कोला तू शोला शोला तू कोका कोला तू सलोनी अदाएं मनमोनी तेरी जैसी ब्यूटी किसी की भी नहीं होनी ठंडे की बोतल में तेरा ओपनर तुझे गट गट मैं पी लूं कोका कोला तू शोला शोला तू
Arşivimin Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Harika gözüküyor. Masaya ben çok acıktım. Kim yaptı bunları İloş? Murat ve ben. Tebrik ediyorum Murat seni. ellerimizi sağlık. Gerçekten Murat Bunları Bak şunu söyleyeyim ilerleyen gerçekten. zamanlarda da bekliyorum ama bir Şunu kere söyleyeyim kalmasın. gerçekten. Bir bayanın işleri çok zor gerçekten. Değil mi? Ben bak Bir şey sadece söyleyeceğim. Bahadır'a da sürtünsene biraz böyle. O da geçsin. gerçekten ama mesela salata yaptım. Pilavı karıştırdım şey ama insan kendini yorgun Bir hissediyor. de biz bunun yanında temizliğiydi, çalışıyorsun. oydu, buydu bir de çalışıyoruz. Evet gerçekten. Bizi Ben niye tebrik bunu- edin.